Gihapon ko na ako ini ha Salcedo. Nga nalilipay kami nga ini nga iya plano natuman, aanhi kita yana. Maaram ako, karisyuhan ini, urog labi iton aton kabataan. Ikami, komo iya mga opisyales hiton probinsya, amon ini sinusuportaran iton mga papreho hini nga mga uyas. Kay at least it aton kabataan nalilibang hin preho hini, nagagawas hiton mga bisyo nga iba. At least, bangin naman la, hini pinaagi hini, may-ada naton masunod nga Manny Pacquiao from Salcedo or diri ngani Manny Pacquiao from the province of Eastern Samar. So, ha iyo ngatanan, damo nga salamat. Happy founding anniversary, Salcedo. Icon Season Gutisan. Maupay nga adlaw ha aton ngatanan. An akon paghatag han akon respeto han aton Mayor Salcedo, Mayor Rochelle Mergal. Sugad man gihapon an iya asawa, kausa namon didto ha legislative body of Eastern Samar, Board Member Melchor Mergal, ngan mga kaupod ko nga board members, Board Member Yvette Bandoy Gaylon, and Board Member, soon to be Governor, RV Evardone. Ha iyo ngatanan, an kaupod niya namon kanina hi Vice Mayor Marie Chris Familiar, and mga councilors nga haniya. Ha iyo ngatanan, again, maupay nga adlaw ha aton ngatanan. Kaswerte naman namon, kay nakadi na kami para han payout. Ini ginkahituman kami hini nga boxing event for the day. Parang kick-off na rin hinin marisyo nga pagselebrar han founding anniversary han bungto han Salcedo. Ako nalilipay nga hani ako nakatatagan hin chance pakig-usa ha iyo, kay an akon mga lolo, lola, taga Salcedo. So, diri na ako naiba han bungto han Salcedo, nga nalilipay ako, nga natagan ako higayon pag-atubang ha iyo, mga boxing aficionados, ngan mga kabataan. Kay didi ha probinsya, pirmi iton namon ginkukuliat nga tawo iton una. So, nakikita ko it iyo enthusiasm hini sport. Karuyag sidngon, nagtitimangno kamo hit iyo maupay nga pagpanlawas. Kay kon waray ta maupay nga lawas, perde ngatanan. Diri kita ma-function, diri kita magmamalipayon. So, a healthy life is a happy life. So, ganito na na ako nakikita han mga hani nga aton inaatubang kita in malipayon. So, an ngatanan nga ayat han kinabuhi, kinahanglan marig-on kita, maato kita, pero mabuhat kita ngan magmamalipay kita. Kay aada iton sikreto hin maupay nga kinabuhi. So ako, nakikig-usa ha iyo, bungto han Salcedo, 162nd anniversary. Bata pa gad ano, kay iba nga mga bungto, tag 400 plus, 500 plus. Bungto han Salcedo, you have gone a long way, and I am so proud of you. Maupay nga adlaw, ha?